الحمد لله رب العالمين القوي سلطانه الواضح برهانه المبعوث في الوجود كرمه وإحسانه والصلاة والسلام على حبيبنا وسيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وسلم ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين أما بعد أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الصعيد المبارك بأداء ذكرى مولد النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يسعدني أن أقدم لكم تنفيذ البرنامج الذي سيجري بإذن الله تعالى ورضاه. أعظم التحيات والترحيبات نهديها إلى حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى الضيوف الذين أسعدنا الله بحضورهم. الحبيب عبد الرحمن بن أبو بكر القدري متعنا الله بحضوره. آمين. الحبيب محمد فضل بن أحمد المهدلي وسع الله رزقه. آمين. الحبيب عبد الرحمن بن هود العيدي سهل الله أمره. آمين. الداعي إلى الله الأستاذ شكرا مزكي الحسبي نفعنا الله بعلمه. آمين. الداعي إلى الله الأستاذ ديد المهدني أطال الله عمره. آمين. الفقير إلى الله الأستاذ يوسف جنفان بارك الله له. آمين. الفقير إلى الله الأستاذ ليلي بدر السلام بوجong أزاد الله علمه. آمين. العبد الصالح Bapak Irawan Thayyib العبد الصالح Bapak Muhammad Muhadi walladzina yuwallunahuma hafizahumullahu jami'an. Amin. Amma ba'du. Qiraatul Qur'anul Karim yasluha 'alaikum akhuna Dede Fauzan falyatafaddal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyakirin. Amma ba'du. Fatihatu kitabil maulid yatluha alaikum al-habib Abdurrahman al-Ghadri wa yaliha qira'atul maulid falyatafaddalu mashkurin. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الفاتحة إلى حضرة المصطفى رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ثم إلى حضرة إسماعيل والحسن والحسين ومحمد شريف وظهر قادر القضاء الحق والشهيد وأربعة أشهر أجمعين ومن بداية ومرض الزراعة بالعوام سورهم وفروعهم ثم إلى حضرة ملك المقربين وبالعين صالحين ورسولهم وفروعهم الله يغفر لهم ويرحمهم ويغفر درجتهم في الجنة ويحفظنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحتهم وبركتهم وكرامتهم في الدنيا والدنيا والآخرة ثم إلى روح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا ومشايخنا ومعلمنا في الدنيا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويجعل جدة مثواهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف. صل على محمد أكرم من داء يدعو إلى الخير. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى صادق المصدق. أحلى الورى منتجا وأزداد. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. ربي صل على محمد من بشخاء والوفاء تخلى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه
كل مقلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على
يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينشرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه ناظرا وسراجا منيرا وبشرا المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا محمد رسول الله والذين معه أشد على الكفار رحم الله بينهم ترهم ركعا سجودا بينهم فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أشعار السجود ذلك مثلهم بالتوراة ومثلهم بالإنجيل وكذلك أخرج الصدر فضله فاستوى على سوق يجب الزرع لا يزل بهم كفرا وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطان الوادي برهان المبسوط في الوجود كرمه والإحسان تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لهدمه وترى عليها علمه وبسط لهم من فائد المحنة ما جرت به في أقداره القسمة ورسل عليهم أشرف خلقه وأجل عبده الرحمن تعلقت وردت فاضية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت أشار شرفه في عوالم شهادته والغيوب وما عدل هذا المن الذي تكرم به المنان وما عظم هذا البدل الذي بروز من حضرة الإحسان شورة كاملة ظهرت بهيكل المحمود وتأثرت بوجود هدنا في الوجود وطرزت برد العوالم بتراب ذي التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه فجعل الحق في عنان كل شيء واسع فجل انقضاء انتشار فضله بالقريب والشاشع فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يقل تقراره بكثرة تردد
فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يجد عن وصفه اللسان ويهار في تأمل معانيه الجنان انتشر منه بعالم البطون والدهور ما ملأ وجود الخلق نور فتبارك الله من إله كريم بشرت آياته بذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يليق بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإسعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتنوه على اليقين من سر ذلك الإسلام والتصديق شواهد وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فضله ونفله صلى الله عليه وسلم. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وأدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في جملة الرجال للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا فما عجبها من منهج كرم الله بها على البشر وموساها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأفضل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرج فيها فيه لك الكمال وقام بحق الربوبية في مواسم الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح وصل عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين انتقوا سوة المجد بقربه وتبيعوا ظلال شرف الأصل بوده وحبه ما أثر الأقوال بنشر ذكراه نفسه. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم
صلى على النبي محمد. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تخصيصه للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامضة، فانطلقت بيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود في العين، حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسلام الكريمة والبطون، فما من صلب ظنه إلا وتمت عليه من الله النعمة، وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه يتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه، وقد غلت الأقدار البشرية بما قدرت، وظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، وكما استقروا بالأسلام الفاخرة والأرحام الشريفة الطائرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا كالبشر، ونورا حير الأفكار نوره وبهر، وتعلقت همة الراقم لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور المعروف، كثير وسمة الأوصاف ذلك الموصوف، أشويق للسامعين من خواص المؤمنين، وتريحا للمتعلقين بهذا النور المبين، وإلا فأن ضعيف الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظته من شعر أشرف المخلوقين، وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، ورايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي تعلق بهذه العذرة الكريمة، ولئن التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله يرفع به المتكلم والسامع، ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وحين ترضى ونور هذا الحبيب علت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب، وامطار النجوم الإلهي على أهل الوجوه تسيج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تحيي. سبحان الله والحمد لله ولا
المستور ليبرز نوره كاملا في علام الزهور نورا فاق كل نور وذا الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من حواس الأمة أن ينظر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابي المسرور فشارك لنا فيها السمات المهدود فأضرس بتوفيق الله السيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فدرعت الذي رتب الله على حضوره الوجود هذا المنظور فانفلق صور الكمال من النور أنعموا وهذا الحامدون مذعنا لله في التعظيم والسجود صلى الله محمد
صلوا على النبي محمد. Marhaban ya marhaban bi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba'du. Al-maw'idatul hasanah yuqaddimuha lakum ustaduna Al-Habib Nobel Abu Talib bin Abdul Qadir Al-Habsyi. Falyatafaddal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda fi 6 ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. معاشر الحاضرون, pertama-tama kita panjatkan segala puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita sampaikan sambutan penghormatan tertinggi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudaraku seperjuangan, para alim ulama, para habaib, adik-adikku, anak-anakku sekalian yang insyaallah kita semua dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pada malam hari ini kita merayakan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Patut kita membahas sedikit sejarah tentang beliau agar kita lebih mengenal beliau lebih dalam lagi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satu sabdanya yang paling fenomenal yaitu innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sesungguhnya aku diutus semata-mata hanya untuk satu tujuan, yaitu menyempurnakan akhlak yang mulia. Pertanyaannya, akhlak kepada siapa? Akhlak kepada Sang Maha Pencipta. Ajaran beliau dari pertama kali Rasulullah diutus, pertama kali dari hari pertama kali beliau dilantik sampai hari kewafatan beliau, dari wahyu pertama yang diturunkan sampai wahyu yang terakhir, semuanya di bawah topik al-akhlaqul karimah. Karena manusia dengan mudahnya, karena manusia makhluk yang paling mudah su'ul adab, bertindak kurang ajar kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menganugerahi, Allah yang mengayomi, Allah yang melindungi. Tapi dia berterima kasih kepada makhluk. Dia ingat
kepada makhluk, dia bersandar kepada makhluk tanpa dia sadari. Tanpa dia sadari, dia tidak yakin akan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam salah satu hadis al-qudsi yang berbunyi, dengarkan baik-baik, wahai anak Adam, aku tidak pernah menuntut darimu ibadah esok. Maksudnya Allah tidak pernah tanya sama kita, hamba. Allah nggak tanya besok sholat atau tidak. Yang Allah tanya, hari ini sudah sholat atau belum, sudah ibadah atau belum, sudah ingat kepadaku atau belum. Hari demi hari. Itu maksudnya, wahai anak cucu Adam, aku tidak pernah menuntut darimu ibadah esok. Lantas kenapa kau menuntut dariku rizki esok? Yang memberimu rizki hari ini aku. Apa mungkin aku tidak memberimu esok? Itu maksudnya. Itulah hamba. Maka mukmin sejati, mukmin yang menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pedoman, tidak mungkin melakukan hal yang sama. Sebagaimana yang Allah firmankan, al-mu'minuna la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Mukmin sejati tidak akan pernah merasakan takut dan tidak akan terhanyut dalam kesedihan. Dia tidak, mukmin sejati tidak akan takut besok apa yang terjadi, karena dia yakin Allah ada. Segala bentuk nasib buruk atau takdir buruk yang dia terima, dia yakini sudah ketentuan Allah, semua ada baiknya, maka dia tidak akan mungkin hanyut. Jika berbicara soal ujian, maka dunia ini memang sudah dirancang oleh Allah sebagai arena ujian. Senang atau tidak senang, siap atau tidak siap. Allah berfirman, Allah ciptakan kehidupan dan kematian semata-mata untuk menguji hamba Allah. Maka Rasulullah SAW bersabda, mukmin yang bijaksana, dia menentukan di mana letak ujiannya. Dia yang nentuin. Contoh, seseorang yang memilih untuk menjadi petani, memilih gaya hidupnya menjadi petani, maka seorang petani akan mengalami beberapa kendala. Di antaranya hama, gagal panen. Maka orang yang memilih jalan hidupnya sebagai petani, dia sudah secara mental siap bahwa ini yang akan saya hadapi. Itu yang dimaksudkan oleh Rasulullah. Seorang anak yang memilih jalan hidup sebagai santri, dia sudah mempersiapkan mentalnya terhadap ujiannya. Hanya orang-orang jahil saja yang ketika ujian datang kepada dia, dia bingung kenapa ini terjadi. Karena takdir Allah Subhanahu wa taala terbagi dua. Takdir mutlak sama takdir non mutlak. Dari sini pepatah yang berbunyi umur, jodoh, maut di tangan Tuhan, pepatah itu ngaur, salah. Kenapa? Pertama, apa sih yang nggak di tangan Tuhan? Semua di tangan Tuhan. Kenapa hanya kepada 3 hal? Yang kedua,
Takdir itu ada yang mutlak, ada yang non mutlak. Apa maksudnya? Takdir mutlak, takdir yang tidak ada ikut campur tangan manusia. Manusia tidak ada andil di dalamnya. Contohnya, langit warnanya biru, bisa kita ganti warna pink. Kita menanam biji salak, tumbuh pohon salak, nggak bisa kita ubah. Salah satu takdir mutlak apa? Kita tidak menentukan siapa orang tua kita. Allah yang menentukan. Ada yang memilih request, ya Allah saya puji anaknya fulan, bisa. Berbeda dengan rezeki, maut, dan jodoh. Ada ikut andilnya manusia. Manusia yang tidak pernah belajar, tidak pernah sekolah, malas, tidak bekerja keras, salut orang sukses? Tidak. Ketika dia menjadi sampah masyarakat, dia bilang takdir Allah. Seseorang yang dituliskan di dalam Lauhul Mahfuz usianya 80 tahun, apabila baik, kemudian dia hanyut dalam narkoba, na'udzubillah. Seharusnya usianya 80 tahun, tewas mengenaskan di usia remaja. Takdir itu. Jadi Allah yang salah. Oleh karena itu mukmin tidak akan meninggal dunia kecuali dia siap. Itulah yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Dan berbagai macam ilmu dan pengajaran Rasulullah SAW yang tujuannya membangun umat, membangun hamba Allah agar menjadi hamba yang lebih menghamba. Manusia sering lupa kalau dia itu budaknya Allah. Maka bersikaplah sebagai budaknya Allah. Karena semakin engkau menghamba kepada Allah, semakin Allah muliakan engkau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda, "Al-ulama'u min ummati ka anbiya'i bani Israil." Ulama-ulama dari umatku jabatannya di hari kiamat sama seperti para nabi-nabi dari Bani Israel, dari kaum Yahudi. Jadi ulama di dunia ini nanti di hari kemudian dilantik oleh Allah menjadi nabi. Sekarang mari kita tanya, apa itu ulama? Bukan siapa, apa itu ulama? Ulama adalah pewaris nabi. Maka kalau kita mengatakan ulama itu adalah orang yang paling banyak ilmunya, ulama itu adalah orang yang ilmunya banyak, jatuhnya salah. Kenapa? Pernahkah Allah melantik seorang nabi karena ilmunya banyak? Tidak. Semua nabi dari Adam alaihissalam sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat oleh Allah sebagai nabi bukan karena mereka berilmu, karena mereka memiliki hati yang suci. Maka ulama itu adalah pola pikir, hati yang suci. Singkatnya, ulama adalah kepribadian. Kepribadiannya sama seperti seorang nabi, di mana yang dia pikirkan hanya umat dan yang terbaik bagi umat. Perhatikanlah firman Allah di surat Wad-Duha. Allah bersumpah dengan waktu duha. Wad-Duha wal-laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan. Di sini letak penerjemahan penafsiran yang tepat tentang ulama. Wa wajadaka dhallan fahada. Terjemahan simpelnya, Allah menemukanmu tersesat, maka Allah memberikanmu hidayah. Bukan berarti bahwa Nabi Muhammad pernah sesat. Bukan. Kalau Nabi Muhammad pernah sesat, ya mending gak usah jadi nabi. Apa maksudnya di sini? Allah memuji Rasulullah. Allah mengingatkan kita tentang peristiwa Nabi ketika beliau sering kali pergi ke Gua Hira. Untuk apa? Dari awalnya seminggu 2 hari, naik sampai 1 pekan. Beliau ngapain di situ? Hanya bertadabbur, bertafakkur. Kalau insya Allah Allah mudahkan kita pergi berkunjung ke tanah suci, lihatlah ke Gua Hira, di mana gua itu di dalam gua itu ada celah, dan ketika kau perhatikan celah itu tertuju langsung ke Ka'bah. Rasulullah duduk sambil memandang ke Ka'bah dan melihat betapa sesatnya umat manusia tawaf mengelilingi berhala. Beliau mengalami kegundah gulanan. Beliau stres. Ini bagaimana umat ini, hamba Allah pada ngaur, pada ngaco, pada musyrik. Bagaimana saya mampu meluruskan mereka? Dia terus berpikir sampai buntu, nggak menemukan jalan keluar. Itu yang Allah maksudkan sesat. Maksudnya apa? Buntu, nggak habis pikir, kehabisan cara bagaimana menghidayatkan umat. Maka turunlah wahyu Allah sebagai pelantikan beliau menjadi Rasulullah. Di situ coba perhatikan, di kapan Allah melantik Nabi jadi Nabi? Ketika fokusnya yang dia lihat umat, hidayah umat. Itu yang Allah mau. Kalau kamu betul-betul ingin menjadi pewaris Nabi, maka jadikan fokusmu hanya satu, yaitu yang terbaik bagi umat Muhammad. Kalau enggak, lupakan. Kapan kita sadar kalau kita berada di jalan yang benar? Kapan kita tahu kalau jalan kita sama seperti para nabi-nabi? Ketika cobaan, gangguan, ujian yang kita hadapi sama seperti mereka. Itu barometernya, itu patokannya. Bukan orang mengagungkanmu, memuliakanmu, memujamu. Bukan itu yang menjadikan patokan bahwa kau ada di jalan yang benar. Karena apa? Penguasa yang zalim juga diagungkan, dimuliakan. Penyanyi-penyanyi selebritis juga dihormati. Jadi barometernya apabila ujianmu sama seperti yang kau idolakan. Apabila kau berjalan di bawah jalur, di belakang jalur mereka, dan kau mendapatkan ujian yang sama, itu bisyara. Maka hampir semua ulama ya imma ujiannya sama. Kalau anaknya meninggal dunia atau dianugerahi anak laki-laki yang lama sekali. Karena itu yang Allah berikan kepada para nabi-nabi. Sebelum saya mengakhiri mau'izah hasanah, saya ingin menyampaikan hadis terakhir. Hadis yang unik. Seorang sahabat Nabi bertanya kepada Rasulullah, "Man anta ya Rasulullah?" Kamu sesungguhnya siapa wahai Nabi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana habibullahi wala fakhar." Aku adalah kekasih Allah
dan aku mengungkapkannya bukan berdasarkan kesombongan ataupun kebanggaan. Itu arti wala fakhar. Saya memang kekasihnya Allah dan saya mengungkapkan itu bukan berdasarkan saya sombong atau membanggakan diri, karena memang begitu adanya. Wa ana hamilu liwa'il hamdi yaumal qiyamah tahta Adam faman dunahu wala fakhar. Dan saya yang memegang panji alhamd di depannya Adam. Wara'a Adam, maksudnya Adam di belakangku, dan di belakang Adam seluruh umat. Aku di hari kiamat yang memegang panji kepujian. Wa ana awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa'in yaumal qiyamah wala fakhar. Dan aku adalah makhluk pertama yang memberikan syafaat dan diberikan syafaat dari Allah. Jadi Rasulullah orang yang memberikan kepada hamba syafaat, dan dia makhluk pertama yang mendapatkan syafaat dari Allah Subhanahu wa taala. Wa ana awwalu man yuharriku halaqal jannah fayaftahu Allahu li fayadkhuluniha wa ma'iyal fuqara'ul mu'minina wala fakhar. Dan aku adalah orang yang pertama kali mengetuk pintu surga. Kemudian Allah membukakan pintunya untukku. Aku memasukinya, dan bersamaku mukminin yang fakir kepada Allah. Fakir di sini dalam arti kefakiran yang sesungguhnya, yaitu merasa miskin, merasa butuh kepada Allah. Rasulullah juga pernah bersabda, Allah benci sama hambanya yang kaya dan sombong, tapi Allah jauh lebih benci sama hambanya yang miskin dan sombong. Kaya, sombong masih masuk di akal, duit banyak semua ada, nggak minta sama Allah. Ini sudah kere, doa pun tidak. Itu lebih sombong ketimbang orang sombong. Wa ana akramul awwalina wal akhirina 'alallahi wala fakhar. Dan aku adalah makhluk yang paling mulia dari makhluk yang pertama kali Allah ciptakan sampai makhluk yang terakhir. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau berbicara tentang dirinya. Insyaallah apa yang kita pelajari pada hari ini mampu membuat kita menjadi hamba yang lebih menghamba kepada Allah. Insyaallah amal ibadah kita pada malam hari ini amal ibadah yang dicatat oleh Allah sebagai amal ibadah yang membuat kita pantas mendapatkan syafaatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pantas mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma sami'na wa ata'na. Amma ba'd. Ad-du'a wal khatmu yaqra'uha lakum Al-Habib Muhammad Fadli bin Ahmad Al-Mahdali. Falyatakarram. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ولما نظم وفق من درار وصافي محمد يأتي العقودا توجهت لله متواصلا بسيد الله عليه وسلم اجعل سعيه فيه مشهورا وفعله فيه محمودا واقتضى عملي في الاعمال مقبولا والتوجه في التوجهات الخالصه وصلات الموصولا. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود الظافرة وعلى باب عزة تحاط رحالك فتغشاها منه الفيضات الغامرة.
نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة وصادع أمانتك وحفيظ سرك وهامل راية دعوتك الشاملة الآب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن قربي ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساكي كؤوس إرشادك لأهل الوداد سيد القونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة الاقتراب من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاء هذا النبي الكريم ونتوصل إليك بشرف المقامه العظيم أن تلاحظنا في حركتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أسوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأهدك من الحافظين اللهم إنا لنا أطمع في رحمتك خاصة فلا تحرمنا وذنونا جميلة هي وصيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين وأنتم بنا مسلما بالغفران والموسعا بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواظراه وواله وظاهراه وعم ببركته وشريف وجهاته أولادنا ووالدينا وعلى قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وفي جميع الجهات وعدم راية دولة في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وزورا واكشف اللهم خربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكشف شر المعتدين والظالمين واخذ العدل بلطف حكيم في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على معاذنين من المنافقين والكفار واجعلنا يا في الحسن حزين من جميع البلايا واجعلنا يا في الحسن حزين من جميع البلايا واجعلنا يا في الحسن حزين من جميع البلايا وفي الحسن المكين من الذنوب والخطايا وعزمنا في عمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توافلنا فتوافلنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب لأجسام وأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بخير الفاتحة. آمين اللهم آمين. وبهذا يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أنا أستاذ جون أودعكم. والسلام عليكم ورحمة